Etia aji la khobor tu le janai di ase. Bola ase, jakali Thursday din de, moikhan Nagaland de, duita jaga de jui ulaise koi ase. Ekta tu Dimapur de, aro ekta tu Kisama de ase, eneka koi ase. Bola Dimapur la de tu le bishi bia pra jui ulaise eneka ase. Etu tu le Kir Mahal area near NST workshop pale ase eneka ase. Jakali Thursday din de, rati 8 baji pale jui tu le ulaise eneka koi ase. Aro tate 80 to 100 nishina ghor khan tu le cholai kena phelai kena ase eneka koi ase. Aro bishi bhag tu le daily wage labourers khan aro tahan la family khan laga ase eneka koi ase. Aro tate jui tu le bishi bishi bia hua tu le 10 ta nishina gas cylinder khan tu le phutishe eneka ase. Etu pra bi aro akas te bi etu jui tu le bishi etu urai kena phelai dishe aro etu la opor te jui tu le bishi jaishe eneka ase. 1 ghanta nishina lagishe eneka ase. Etu piche te etu firefighters khan tu le jui tu le under control anishe eneka ase. Hoile bi bishi khobor bhal tu le, etu la report fill kura tak tu le, kunba khan tu le jakham kura laga, minor koi ase, bishi bia pra nohoi na, olop solop jakham kura la paishe eneka ase. Hoile bi manu mura la tu le report hua nai eneka ase. Etu bishi khobor bhal ekta ase. Hoile bi eneka laga incidents te pra bishi dangor lesson hikibole thake la tu le, etu napai kena ase. Etia tak etu la opor te bishi manu pra lesson napai kena ase, aro authorities khan, government khan pra bi kam tu le nakuri kena ase eneka koi ase. Almost sob colonies te inside te etu colony laga under te rasta ja la khan tu le bishi choto ase ena koi ase. Gari khan ekta ekta bi par kuribole napare laga ase ena koi ase. Etu karne eneka emergency time te etu jui bon kura laga gari khan tu le time te ahina punchibole napari kena ase ena koi ase. Etu la opor te Nagaland Post khan pra bi bishi bar etu board meetings te bi eneka tahan pra awaz uthaishe ena koi ase. Hoile bi etia tak eku kura nai eneka koi ase. Aro alag problem etu fire personnels khan pra face kura tu ki ase koile, tahan laga etu protective clothing aro equipments khan tu le iman bhal nahoi ena ase. Tahan fire fight kura time te kunu kapra khan dhali thake, tahan laga dikhi through etu khan tu iman bhal nahoi koi ase. Etu karne tahan laga life bi risk te ase eneka koi ase. Etu karne etu la opor te bi sabole bishi zarurat ase ena ase. Moikhan Dimapur te particularly bishi ghor khan tu le etia bishi bishi banai na ahi ase. Etu karne etu khan laga opor te bishi importance dibole zarurat ase eneka koi ase. Government khan pra hoile bi etu laga opor te interest nadia la tu dikhibole pari ase ena ase. Etu khan improvement kuribole bishi zarurat hoile bi etu khan laga opor te kan dinga nishina koile bi nahuni de ena koi ase. Kisama Heritage Village kunu tu le 12 kilometers dur ase koi ase Kohima pra. Tate traditional halls kuntu morung koi etu tu le duita 3 baji phale ase na ase, phujur phale duita morung house tu le jolai kena phelai na ase na ase. Ao laga tu le pura completely jolai kena khotom hoi na ase na ase, aro Chang laga tu le partially olop hi jolai kena phelai kena ase na ase. Ki nimite etu, ki pra etu jui dhurishe etia tak janibole parai nai ena koi ase. Hoile bi tahan suspected kuri ase na koi ase ki etu electrical short circuit pra hobole pari ase eneka koi ase. Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar pra tu le virtually online pra Farmers Hostel cum Beekeepers Summit and Horti Expo at Central Institute of Horticulture, Medziphema de jakali Thursday din de inaugurated kuri dishe eneka koi ase. Etu tu le 75th years of India's Independence laga naam de pra Azadi Ka Amrit Mahotsav koina etu laga initiative kuntu Government of India pra luishe, etu laga naam de pra etu moikhan Nagaland de bi khulishe ena koi ase. CIH Nagaland Director pra press release te koa ase ki Farmers Hostel tu le 3 crore poisa phelai kena banaishe na ase, aro 40 beds bisna tu le 40 ase ena koa ase, aro facilities tu meeting hall khan aro resource persons khan aha time te bohibole laga accommodation khan bi etu laga facility khan tu ase eneka koa ase. Etu pra tu le moikhan Nagaland laga kheti kam kura manu khan aro North East region laga alag alag training, alag alag programs khan thaka time te modot pabole ase eneka koi ase. Etu choto farmers khan moikhan Nagaland te pra aro North East te pra ke bishi bhal marketable products logo te pra aha karne ena koa ase ki moikhan Nagaland te North East te saman khan ola la tu le bishi bhal ekta ola karne eneka koi ase. Aro tar pra etu bi biswas dilai ase ki tai laga ministry khan pra tu le small farmers khan, choto farmers khan ke tu le hand to hand etu hat hat dhuria ba ju kurina modot kuribole tu le tahan alag alag government laga schemes te pra modot kuribole tayar ase ena koa ase. Aro etia kuntu benefits khan already kheti kam kura manu khan karne rakhi di ase, etu bi avail kuri lobole karne koi ase. Moikhan Nagaland te honey production tu hoile etu mu pani laga production ola laga tu hoile bishi hoishe ena koise, 35% pra ja 3 sal te increase hoishe, uthishe ena koa ase. According to Dr. N K Patel, Additional Commissioner Horticulture and Managing Director, National Bee Board pra tu hoile koi ase ki total honey production tu hoile mu pani tu 2020-2021 te 650 metric tons ase ena koise moikhan Nagaland pra. Etu tu hoile bishi increase hoishe. Tar pra koa ase ki etu mu pani khan tu hoile India te hi nahoi hoile bi internationally pura te bishi etu la demand tu hoile high ase ena koa ase. Etu karne etu la opor te bishi kheti kam kura manu khan bi importance dibole karne koa ase. Aru tar pra koa ase ki eneka dangor dangor production khan ki ki dangor dangor eneka khulibole nimite group group kuri kena eneka kheti kam kura manu khan mili kena khulishe koile etu tu hoile bishi dangor production laga tu hoile kuribole paribo eneka koa ase. The Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board khan pra tu hoile assured kuri ase, biswas dilai ase ki moikhan Nagaland te etu ghor khan ki ki bana laga ena te kam kura manu khan laga opor te importance dibo eneka koi ase. Aru etu takhan la skill khan tu hoile improve kuri dibole te kam kuribole ase eneka koi ase. Ja kali 11th of November tu hoile National Education Day koina mani thake. Tate moikhan Nagaland te bi manishe ena koa ase. Tate resource person professors khan pra koi ase ki moikhan Naga manu nahoile moikhan Nagaland bi etu education te professionalism develop kuribole bishi zarurat ase eneka koi ase. Tar pra koa ase ki moikhan pra ki kam kuri ase, tate ekdum skill thakibo lage. Moikhan pra ki kam kuri ase, tate moikhan bishi bhal hobo lage, bishi hiki kena kam kuribo lage ase ena koa ase. Aru moikhan logote kam ki dishe, etu la opor te ekdum moikhan full mon dhali kena kam tu hoile kuribole lage ase eneka koi ase. Aru yate tahan pra bishi important pointed out kurina koa ase ki bishi educational institutions khan te moikhan Nagaland te well balanced kind of education tu hoile dibole napari kena ase ena koa ase. Bishi school khan pra tu hoile khali etu takhan laga academic subjects kiman etu subjects alak alak thake, etu khan te hi importance di kena ase ena koa ase. Alak alak etu development laga values khan, healthy emotions, attitudes, social skills, alak alak etu khan tu hoile nashikai ena koa ase. Etu karne khali subject ki ase etu hi memorize kuribo, exam te thalibo pass hobo ena nakoi, hoile bi alak alak sports pra loi kena ki ki activities khan tu hoile etu khan ke bi loi kena jabole bishi zarurat ase. Aru next ase, moikhan Nagaland te persons with disabilities, kun khan tu hoile thinga, suku khan bi ase, eneka manu khan bi urgently, jaldi hi society te alak alak activities te takhan ke bi shamil kuribole bishi zarurat ase koina awareness and sensitization program Saint Xavier College Jalukie te 10th of November te loa time te koishe eneka koa ase. Tate laga source pra koi ase, tai pra jana hisab te moikhan Nagaland te bishi families khan pra tu hoile tai la bacha khan kun khan eneka ase, takhan tu hoile ghor te hi rakhi de eneka koi ase. Etu karne enia la families khan logote encourage kuri ase, aru etu khan pra tu hoile etia age te lui kena ahibole lagi ase ena koa ase. Takhan la bacha khan tu hoile aru alak alak social activities khan te thali dibo lage, so that takhan laga talent ki ase, takhan ekta hat bia hobo pare, hoile bi alak bishi bhal mukhan pra kuribole napare la kuribole pare ase. Thing bia hobo pare, hoile bi hat pra bishi bhal kuribole pare ase, mukhan pra bi bhal. Etu nishina alak alak talent thaki ase. Etu karne etu khan hoile expose kuri dibole nimite alak alak takhan school te thalibo lage, alak alak society te pathabole lagi ase eneka koi ase. Aru in general sob moikhan pra tu hoile society sob pra moikhan encourage kuribole lagi ase ena ase. Tahan tu hoile social events khan, gatherings khan, church activities, ki ki te hoile bi tahan ke participate kuribole nadiye koi, shamil kuribole nadiye koi, ki tahan tu hoile kuribole napare, tahan tu eneka ase, thing bi ase, hat bi ase, suku bi ase, kan bi ase koina. Ki te bi moikhan ena nakuribo lage. Tahan ekta te nabunjibo pare hoile, moikhan pra bi bhal tahan kure ekta jaga te. Etu karne moikhan ki te bi eneka differentiate nakuribole tu bishi zarurat ase. Aru CBSE aru CISCE laga students khan pra tu hoile Supreme Court khan logote jai kena appeal kuri ase ki tahan tu hoile option rakhi dibole karne, online pra bi thalibole laga board exam tu hoile option rakhi dibole karne Supreme Court khan logote jai ase. Tahan pra koa ase ki poila tu hoile offline pra thalibo na online pra thalibo, duita option dibo ena koishe. Hoile bi U-turn lui kena etia tu hoile offline te hi thalibole dibo koa tu etu tu thik nahoi. Etu karne etu la opor te Supreme Court khan pra intervene kuribi eneka students khan pra tu hoile appeal kuri ase. Aru next ase, the UN Security Council khan pra tu hoile etu Myanmar te kuntu etia jhamela jai ase, etu la opor te alak alak gundogol ja laga, manu ke morai dia laga, thuri la etu tu hoile khotom kuribi koina appeal kuri ase. Hoile bi koa nishina appeal tu bishi kuri ase, hoile bi etia tak public khan tu hoile bishi dukh pa ase, aru Aung San Suu Kyi laga party khan nishina etu khan tu hoile bishi dabai kena dukh di ase, aru Myanmar laga military khan pra hi etia tu hoile control kuri thaki ase. Alak alak countries khan pra warning tu bishi di ase, sanctions khan tu bishi thali dishe, hoile bi etu pra eku kuribole parai nai. Aru etu para kuntu UN Climate Summit thakishe, etu Glasgow te para dunia laga leaders khan tu hoile jama kurina etu climate change kina rukhabo etu laga opor te kotha koise. Etu laga opor te etu dunia bhor alag alag te para public khan para activist khan para tu hoile khushi napai, satisfied nai ena koi ase. Tahan logote koi dibi, dikhai dibi, exactly kuribole pari ase koina. Hoile bi etu bar meeting kura para tu hoile eku climate change rukabole naparibole. Etu kam na hua laga meeting ekta thakishe eneka. Ekdam biswas nai ena koi ase. Etu bar leaders khan para kotha kura para tu hoile climate change la opor te tahan para rukhabole paribo na hoile kam kuribo koina biswas nai. Etu tu successful meeting thake na eneka koi ase. To aji la khobor iman thakishe, moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob mane stay strong, stay safe, pray for the world. Kyo nale.